Pamiarsa, pariwisata ring Bali kantun kapialangin olih pikobet leluu. Punika mawinan pemerintah patut nincapang uratianipun indik leluu, mangda nenten mawasana kaon majeng panglimbak pariwisata ring Bali. Bali pinaka silih tunggil tetujon wisata unggulan ring mancanegara. Nanging widang pariwisata Bali durung sida bebas saking pikobet leluu. Kawentenan leluu inucap nangiang pakaeng saking wisatawan sane rauh antuk liburan ka Bali. Praktisi pariwisata Jero Mangku Kandia nuekang, leluu kantun pinaka pikobet ageng ring Bali. Pikobet inucap patut ngamolihang dahat uratian saking pemerintah, utamanipun ngenenin indik pikobet leluu plastik. Pikobet leluu puniki yening nenten kaurati becik, majanten sida mawasana kaon majeng panglimbakan pariwisata Bali. Ini sampah nih harus kita semua ini berjuang. Karena sampah salah satu, apa tuh, kendala penghambat dalam pariwisata. Kalau kita mengalihkan ke Sapta Pesona itu, Sapta Pesona itu pertama kan harus ada kebersihan ini. Ini harus ditangani serius oleh pemerintah provinsi, kabupaten, dan juga desa-desa, ya, untuk sampah ini. Tiosan indik pikobet leluu, kemacetan miwah katreptian taler kantun pinaka pikobet ring widang pariwisata Bali. Makudang genah margi ring wewidangan pariwisata kantun sering kapanggihin kemacetan miwah kriminalitas majeng wisatawan. Pikobet punika patut kaurati mangda Bali sida rajeg pinaka genah wisata unggulan. Suparyana.